Officers, hada shao GB members, ma shik nyaba shangkan. Shin bong ya ba kapchan ya nyaba. Ba kapchan ta ko pan shi ka. La hi ba ni ba. Ni nang ka. Kang ang i luk ba lam ba yang ba. Hada pan ni shuai. Ha phai ka ya. Ni kan mi hi yong mi shu. Mi hi nang ka. Haya ka ang ai sha ni. Ada pu pai tal tuk tike. Abaya ka ang ai sha. Aba customary court ada traditional marong. Ka ang ai man ka ta ai ngai pok sha. Hamagang phaba. Yamlai ba shambu ba Jisu. Shini ba ni mai. Nap mai nangi ya shan ya li shi. Ambong ka muhi man ba wai shingai shi nang ka malong pa shu nya bai. Longleng GB Association humai. Ma ba customary court. Ada traditional marong. Sham ngi da ba. Halai u da ba ni chai Phom area ka. Shai dau gam ba. Phom gang lam ka mihi nya ba. Hadi chumbong i tukai tai han. Adu ka mai. Kadong ni ka chungmai nyu han shingai shi. Sha ung nyu han shingai shi. Sha ung ni gang lam lam han shingai shi. Chumbong i ni chai tukai tai han nya ba. Anang ka yamlai ba shambu ba Jisu. Nangai shai iba kaya, chengyu na yum pai kaya, nangi nangi na yum pai ka ang ka gai nya bai. Nangi sham nangi pai kaya ang ka gi ba gai nya bai shi iba kaya. Nangai shai shot ma ba tit tai poi, ta ga ya nya ba. Haba ya Jisu Krista nang mak ngan shingan shingai shi che nangai shai iba kaya. Yamlai ba shambu ba Jisu, ma da ma ba customary court gi nya ba. Ni che haba ka ui shi. Phom ka ma ka gang lam lam han. Anang ka halai nyuba president ni mu da ba. GB members ni ma shing nyuba shang ka. Nangai ki hi ku ni hayo a chu ma yang yu no dai tu. Ada Phom ka ma ka hung shang i chu shi Jisu Krista ni chai. Chumbong administered ga ye. Mui tai han nangi chumbong ka nangai ki hi ku nangi chu tu. Aba sham ngi ba ka, hami hung lam ba hami gai ba Jisu Krista hau ka ba shingai shi nang ka malong ba shu nya bai. Nangi lam mui tam lok ba shingai shi nang ka malong ba shu nya bai. Aba ni che ambong i ap bai tan shingai shi. Alai u da office tu ka tan shingai shi. Jisu Krista mu hi man ba ba sham. Nangai man ka ta gai. Ok ba dang ba Jisu Krista lai man ka pop ye. Amen. Thank you, Honorable Minister. Aba lai ap. In presence of Deputy Commissioner Longleng, all the dignitaries, today I inaugurate GB Association Customary Court Headquarter Longleng cum Traditional Marong. Time di kena amar etu court dedication kuribole aha karne ekdam khushi pa. Sob Longleng district te, under Longleng district te 400 GBs ase, sob bosti te. Etu para ekdam warmly welcome di ase, etu koile amar chief guest ekbar turn up and President. A very happy new year. First of all, sabi manu khan ke mon pora etu notun saal laga greetings janai kena ase. Aru aji to ekta mon te khushi, kile mane GBs khan ekta ghar nishina pai jaise. Customary court. Hoile bi chotu ekta dukh bi ase. Dukh bole to etu laga kile mane moi bhabise ki etu to building bishi dangor hobo naki. Hoile bi etu shuru hoi kena ekdam khatam hoi jaise. I think there has to be a bigger place for GBs customary court. Etu to bishi chotu ase, moi laga bhabna pura. Kile mane ami khan laga traditional institution ase to, GBs khan. Ami khan laga government laga support, basti basti te to GBs khan hi ase, recognized institution. Aru tai khan laga power basti basti te to ami khan sab jane. To I hope itu bi ekta concern government pora hunibo. Aru itu traditional institution to preserve kuribole hoi. To iman chotu building te, iman chotu ekta ghar nishina te ki kuribo paribo? Moi laga bhabna to ekta dangor building pai kina, tate museum bi ekta banabo na ki? Ami khan laga GBs laga record bi rakhibo na ki? Ami khan laga customary practices laga kitab, documents, itu sab rakhibo na ki? Itu ekta bhabna ase. To itu karne hi ami khan to, moi laga mon to enika ase, jaga olop chotu ase, hoile bi chalo ekta suruwat to hoise. Itu karne hi mon te khushi ase. Aru ami khan laga GBs khan bi tai khan laga concern ami khan ke janai dise. Sir, ekta financial support bi nai. GBs khan to nijor contribution porai itu banai dise. Government pora bi, I think this is the right time when government should focus towards preservation of the institutions. Otherwise, aji GBs khan to ase, Dobashi khan bi ase, hoile bi from 5 years, 10 years piche te ami khan laga GBs aru Dobashi khan to ekdam meaningless hoi jabo naki. So itu to, this is the right time we strengthen our institutions. GBs khan ekla Nagaland te nahoi. During my conversation with the DC Jorhat, moi bi janise ki GBs khan to Assam te bi ase. To North East te GBs khan laga power aru respect ekdam dangor ase. So itu karne Nagaland, Assam aru baki ki ki government ase yate, sab porai olop focus di kena GBs laga institution to preserve kurile olop bhal hobo. Aru GBs khan karne bi olop government pora financially support dile bi aru bhal. Tai khan bi nijor kam to bishi bhal bhal kam kori. Itu aji nishina ekdam tai khan bi, I personally thank the construction committee convener, yate GBs khan pora kun kun ase. Ekdam mon pora tai khan ke etu thanks janai kena ase. Tai khan bi bhal kam korise aru sabole bi rasta te ja time te ekdam traditional ekta ghar nishina dikhe, etu bi ekdam bhal, town bi sundar hoise etu karne. To aji laga program te mon ekdam khushi pai kena ase. Aru ami khan laga dangor baba, ami khan laga minister sahab ase. To grievance to sab janai dise. Aru administration pora bi etu to ki support dibo paribo dibo. Aru nai to ami khan laga minister sahab ase, tai to Kohima tak jai kena kotha koribo pare. To tai ke bi ami khan pora administration pora bi olop request ase ki GBs laga dukh sukh, GBs to ami khan laga employee khan hi hoi, olop solop hi government pora kiba madad ketiaba diye thake, bishi to na hoi. To ami khan laga GBs laga grievances to Kohima tak janaile ami khan bi sukh olop man aram pabo aru ami khan laga sathi khan, GBs khan, tai khan bi ekdam man aram pabo. Aru one more important thing, ki GBs khan ke to ami khan iman na cholai, hoile bi olop role bi dibo lage development te, administration te, law and order te olop role tai khan ke dile tai khan bi important aru hobo. Aru itu piche te ami khan laga GB system to strengthen hobo. Aru ek hisab pora to itu to this will continue. Aru this will not vanish so early. To itu bhabna man te rakhi kena aji karne sab manu khan ke dhanyabad janai kena ase. Aru bishi man te khushi ase. Aru apni khan ki kam korise, ekdam man khushi. Aru enika kori kori kena ami khan to Longleng town bi aru Longleng district bi bhal hobo na ki. To itu koi kena I'll rest my speech. Thank you very much and God bless you. Itu karne apuni khan yate saile ekdum lal kapara hali kena ase. Itu lal kapara hala to meaning to apuni khan jani kena hi halise hola. Itu najani kena halile itu kam kora nohobo. Kile British manu pora itu dimag dangor kuri kena itu lal kapara dise. Apuni khan lal kapara hala tu khun ulai kena daga dapai kena bhal banabo karne itu dise de. District hi time te ase. Respected chair in this program, respected President, Longleng District Association and his colleagues, respected Deputy Commissioner and all the officers of the district, respected Municipal President, respected convener and his team of GB, construction of this building, all the village council chairman, head GB, GBs, invitees, media friends, and my dear citizen. Poila, amar family naam di, state government naam di, New Year salam apuni sob ke janai di ase. Aji ama khan Longleng district te GB thaka, presence of GB, nijor nijor post te thakile bi Longleng district te GB ason ase koikena asol bacha to mota bacha jonam hua etu apuna khan building bona inauguration kurina loa to GB existing in Longleng district is come into reality today. Yate apuna khan office bearers, convener para loi kena construction committee, bishi effort dise, apuna khan time te after 40, 50 years, GB shuru hoi kena aha te aji banabole ta toh para toh apuna khan laga legacy thakibo, history thakibo. Iman dukh pai kena banai ase, apuna khan ke bishi khushi pa etu janai dia. Aro yate district administration, Longleng te side pabole bishi dikdar ase, aman sob jane. Hoile bi enika heart of the town, main road te, etu district administration pra etu site dia nimite district administration lo bi bishi appreciate kura, especially former DC, Mr. M Sayong, tai DC thaka time te, chutu hoile bi etu site di kena apuna khan ghor banabole para toh. On behalf of the Phom citizen, district administration lo bi bishi khushi pa etu jana dia ase. Gaonbura laga meaning toh, GB laga meaning toh, apuna khan GB kora toh, gaonbura kora toh, jani kena apuna laga responsible jani kena kore na, najani kena any nam pra kore? GB toh, hoi, nijor laga poisa pra loi kena waistcoat toh silai. Hoile bi that is with the permission of state government. Government servant nohoile bi, you are part of the government. Government, state government pra authorize kura nimite sob manu lal toh jacket toh halibole napare, except GB. Etu pra apuna khan part and parcel of the government. Apuna khan laga responsible toh bishi dangor ase. Nagaland te British time pra GB thaka toh, etu GB laga weightage, dignity, respect toh bishi jaga te harai kena ase de. Poila toh British time te, ki post te hoile bi limited, dangor post te hoile soita satta, chutu post te hoile tinta charta thaki de. Aji toh konoba post te toh household, exact household kiman ase, iman gaonbura ase. State government toh etu policy banai kena ase. 50 house and above te ekta gaonbura thake. Hoile bi etia toh etu dignity, etu respect harai ase. Hoile bi dusra jat te, dusra state, dusra tribe te toh purana government laga hukum te thaka nishina, British time te thaka aha nishina. Dangor bosti hoile bi British time te kiman ase, iman ya gaonbura toh kore de. Etu pra tai khan laga dignity, respect toh bishi kore. Nijor nijor bosti, nijor nijor khandan khan pra, khel khan pra. Etu ki pra, ama khan especially Longleng, government pra, dusra jat ki khan pra ahi kena, etu gaonbura laga prestige harai dia nohoi. It was our own creation. Tate politics somaise, politicize hoise, favoritism manga time te, eneka apna khan gaonbura khan laga nijor laga prestige, dignity, respect haraise de. Etu yate ami kobole mon thaka toh, aji apna khan with the coming of this new office building and GB Association traditional morom, poila laga dignity, prestige, respect toh restore koribo lage. Bhagwan hukum di thaka nishina, jati, ami bishi jaga di bera thake. Gaonbura hoile bishi respect di de. Bosti dibi, town dibi. North East te hola, ami iman toh najane. Gaonbura toh famous hoi kena status respect dia toh Nagaland ase.